amade makhataba pausing pizari Moirang Kangleirolgi Puwaridagi Chatharakpa Ibudau Thangjing Moirang Haraobagi Lamjel Mukna ngarang kalengi kun humdoi nipanba nongmaijing numita pangthokre ngarang pangthokiba Lamjel Mukna adu Moirang ACG MLA Thongam Santina ngakhi Lamjel da ahan batakiba pana anigi Lamjeloi anida mahaki maikaidagi selgi mana piduna pukning thogatki Lamjel Mukna aduda Ibudau pana amasung Ibendau pana haina khaidoktuna Lamjeloi kunna khamba amasung nongbana Lamjel thaba haukiba Haujikna kumbi ACG Fagakchau ikhaida leiba Lamthabungdagi Lamjel adu Lamtharaga Ibudau Thangjing Moirangi Laikolda Panthongpham oikhi Lamjel aduda Ibudau panagi oina Kundom Ramajit Yumnam Punsiba amadi Thongam Mahesh Khumanna ahanba anishuba amadi ahumsuba takhi aduga Ibendau panagina Laishram Pari Maitai M Manithoi amadi CH Yaiphabana Makok mathang takhi Ibudau Thangjing Moirang Haraobagi Lamjelgi overall winner na Khundrak pamdagi Ibudau panagi Lamjeloi Khundom Ramajit na takhi aduga overall anishuba amasung ahumsubana mathang shitna wangudagi Ibudau panagi Lamjeloi Yumnam Punsiba amadi Torbung Bangladagi Ibendau panagi Lamjeloi Laishram Pari Maitai na takhi Ibudau Thangjing Haraobagi chahi khudingi piduna lakhiba Ibudau Thangjing Moirang Haraoba lalo ningsing mana Ibudau Thangjing Moirang Haraobagi Lamjel da overall winner Khundrak pamdagi Ibudau panagi Lamjeloi Khundom Ramajita lanthokhi mana aduda trophy amasung sel oina lupa lishing tara yauri Ibudau Thangjing Moirang Haraobagi oina pangthokhiba Mukna masanada Mukna Jatra oina Imphal West ki Langoldagi TH Ningthemba Maitai amasung Imphal West ki Moidang Poktagi S Rohit anina sanakhiba Mukna aduda Ibudau panagi TH Ningthembana Mukna ngamkhibaga loinana chahi khudingi Ibudau Thangjing Moirang Haraobagi Mukna Jatra winner da piba lalo ningsing manasu lanthokhi mana aduda trophy amasung selgi mana yauri